Osmanlı tarihi sadece savaşlar ve fetihlerle mi doluydu? Yapılan darbeler, sürgünler, futbol yasağı, sadrazamlara suikastler. Bu olaylar Osmanlı'nın kaderini değiştirdi. İşte tarihin gölgelerinde kalmış en ilginç ve önemli olaylar. Ben size taarruz emretmiyorum. Ben size ölmeyi emrediyorum. En çaresiz Osmanlı padişahı. O Osmanlı'nın son padişahı ve belki de en çaresiz olanı. Sultan Vahdettin'in İngiltere'ye sığınmak için General Harrington'a yazdığı o mektup. İstanbul'daki işgal orduları başkumandanı General Harrington cenaplarına. İstanbul'da hayatımı tehlikede gördüğümden İngiltere Devleti Feymanesine iltica ve bir an evvel İstanbul'dan mahalli ahere naklimi talep ederim efendim. Müslümanların halifesi Mehmet Vahdettin. Paşalarla sohbet ve başyaver Salih Bozok. Seni hariciye nazırı yapsam, bizi senden iyi kim temsil edebilir? Seni harbiye nazırı yapsam, muvaffak olamaz mısın? Pek tabii olursun. Seni Nuri Efendi, harp okullarının başına getirsem, kim senden iyi subay eğitebilir? Gülüyor ya. Neye gülüyorsun? Sen ne olacaksın? İşte sizi bu vazifelere getiren adam olacağım. Yok Kemal. Bana vazife vermedin. Ha, Salih. Sen dur be Salih, sen hep benim yanımda dur. Hilal taktiğiyle kazandı. Geri çekiliyoruz Yarbay. Ruslar 2 kat fazla birlikle karşı taarruza geçmişti. Mustafa Kemal derhal taarruz öncesi cepheye çekilme emri. Ricat. Mustafa Kemal dinlenmeden haritayı açıp rapor yazmakla uğraşıyordu. Bu kararın sorumlusu elbette kararı veren kişi olarak benim dedi ve geniş çaplı bir rapor yazdı. Mustafa Kemal Bitlis'i ve Muş'u geri almış. Rusları yenmiş öyle mi? Hem de ne yenmek. Rusların gözünün önüne kadar götürüyor önce. Ruslar yürümeye başlayınca geri çekiliyorlar. Birliklerinin dağıldığı intibasını bırakıyor. Böyle açılarak çekiliyorlar. Ruslar çekilen ve bozguna uğramış Türkleri tek bir lokmada bitirmek için merkezden hareket ediyorlar. Ricat emrinin metresine kadar hesaplandığını anlıyor Ruslar. Ama artık çok geç. Deha böyle bir şey. Dikkat! Geri çekilen birlikler beklenmedik şekilde Mustafa Kemal'in önderliğinde hücuma kalktı. Birlikleri dağıtan Rus ordusu gafil avlanmıştı. Karşı taarruzu beklemiyorlardı. Rus birliklerini ortadan yaran Mustafa Kemal önderliğindeki Osmanlı ordusu her iki kanattaki Rus ordusunu çevreleme şansı yakaladı. Ruslar esir askerlerini dahi bırakıp geri çekilmeye başladı. Yıllar sonra Sakarya'da uygulayacağı düşmanı üzerine çekip ana birlikten ayırma stratejisi ilk olarak burada yapmıştır. Mustafa Kemal, Turan taktiğini uygulayan son Türk komutan olmuştur. Geldikleri gibi giderler. Baksanıza. Buradalar. İşte. Mustafa Kemal, İtilaf Devletleri Donanması'nın başkenti işgal için Boğaz'a demirlediği 13 Kasım günü Baksanıza. İstanbul'a vardı. Buradalar işte. Geldiler. Dünyanın hakimleri. Düveli muazzama. Geldiler. 70 gemilik işgal donanmasını gören paşa, yaveri Cevat Abbas Bey'e dönüp o meşhur sözünü söyledi. Geldikleri gibi giderler. Futbol yasağı ve Osmanlı'nın en eski futbol takımı. Aslında Türkiye'nin ilk futbol kulübü Siyah Çoraplılardır. Takım 1899 yılında kuruldu. Ama sorun şu ki, Osmanlı'da futbol yasaktı. İlk ve tek maçlarını 26 Ekim 1901'de Kadıköy'deki Papaz'ın çayırında oynadılar. Rakipleri bir Rum takımıydı ve 5-1 kaybettiler. Takımın tek golünü Fuat Hüsnü Bey attı. Maç sonrası polis sahayı bastı. Sonrasında kulüp başkanı Reşat Danyal sürgüne gönderildi. Aynı yıl bu kulüp kapatıldı.
Ama bazı oyuncular daha sonra Fenerbahçe'nin kuruluşunda yer aldı. Fenerbahçe'nin kökleri aslında 1899'a mı dayanıyor? Fikri, paraya ve altına kendi adını veren padişah. Osmanlı tarihinin ilginç figürlerinden biri olan 5. Mehmed Reşat, 1909'da tahta çıktı. Ancak arka sahnede kuvvetli bir yönetime sahipti. İlk yıllarını Cihan Harbi ile geçiren Sultan Reşat, savaşın etkileriyle zor bir döneme girdi. Ancak bu dönemde halk onu birleştirici bir simge ve sembol olarak gördü. İlk kez bir padişah 1914'te şarkı ve marşlar için bir bağış yaptı. Bu ona melodilerin kudretini hatırlattı. Ayrıca döneminde 5 kuruşluk parada yer alan resimleri, onun halk tarafından hatırlandığını gösteriyor. Mehmed Reşat namaz kılan ve halkla iç içe olan bir padişah olarak anıldı. Sadece bir yönetici değil, aynı zamanda bir dini liderdi. 5. Mehmed Reşat, tarih sahnesine iz bırakan bir padişah olarak şimdiye kadar hatırlanıyor. Onun hayatı Osmanlı'nın ruhunu yansıtıyor. Sadrazam Mahmut Şevket Paşa'ya otomobilindeyken suikast. Otomobilinin içindeyken silahlı saldırıyla suikaste uğrayan Sadrazam Mahmut Şevket Paşa. O gün paşa, otomobiliyle Bağbali'ye giderken yoluna bir cenaze aracı çıktı. O dakikada pusuya düşürüldü. Çapraz ateşe tutulan aracına kurşunlar yağdı resmen. Ve buradan sıkmaya başlarlar. Buradan sıkarken oradan da biri sıkar, arkadan da biri sıkar. 6 el atış. Şoförü ve yaveri sağ kurtulsa da Mahmut Şevket Paşa suikastten sağ çıkamadı. Osmanlı'da büyük bir kargaşa baş verdi. Peki, bu suikastin arkasında kim vardı? Osmanlı tarihinin en karanlık suikastlerinden biri olarak kaldı. Sürgün gibi atama kararı. Ya ordudan atılacak ya da sürgüne yollanacaktı. Mustafa Kemal Selanik. Emredin kumandanım. Tayininize karar vermek için toplanılmış bulunulmaktadır. Nerede vazife almak arzusundasınız? Devleti Ali'nin her karışı benim için aynı kutsiyetlidir kumandanım. Doğup büyüdüğüm topraklarda pek çok isyan baş göstermiş vaziyette. Selanik'te, 3. Ordu'da bir mana ifade eder kanaatindeyim. Vazife yeriniz Şam vilayeti olacak. Emredersiniz kumandanım. Sürgün yeri Şam'dı. Hakikaten Rumeli'de daha faydalı olmaz mıydı paşam? Memleketine kolay dönemeyeceği bir yere tayinine. İtirazınız varsa Yıldız Sarayı orada. Memleketlerine kolay ulaşamayacakları bir yere gönderilmelerine karar verildi. Pekala dedi. Biz de bu çöle gider ve orada yeni bir hayata başlarız. Enver Paşa ve o meşhur cümlesi. Yeni vazifeniz hayırlı olsun. Güzel tuzak kurmuşsunuz paşam. Kaçınılmaz bir mağlubiyeti bana yakacaksınız. Sizin mağlup olacağınıza kim inanır? Affınıza sığınarak. Benim affıma ihtiyacınız yok. Asıl sual, vatan affeder mi? Bağbali baskını, Enver Paşa. Kamil Paşa hükümeti daha önce tarih sahnesinde bir eşi benzeri daha olmayan müthiş bir tokat yedi ve yere serildi. Hesabını soracağım. Tarih kitapları bu tokadın adına Bağbali baskını dediler. İnsanlar sel olup Bağbali'ye doğru akıyordu. Bağbali'nin önü mahşerce kaynamaya başlamıştı. Kapıdaki 2 nöbetçi süvari Sapancalı Hakkı'nın "Selam, dur" sesini işitince ve karşılarında birden Enver Bey'i görünce gayri ihtiyarı esas duruşa geçtiler ve yolu açtılar. İstifanızı imza ediniz. Sadrazam Kamil Paşa.